Jameun baroe jih, na ureuëng teumanyong bak Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Watée Nabi Yusuf jeuet keu raja, ha, nabi nyang tanyoe hafai, ya, salah sidroe nabi Allah, rasul Allah, nan gobnyan Nabi Yusuf, aneuëk Nabi Yakub. Gobnyan pangkat geuh raja, phon menteri, menteri pangan, menteri nyang geupeucaya lé raja Mesir untuk jaga makanan keu rakyat Mesir. Óh watée dudoe hana lé raja, gobnyan lah nyang gantoe raja kareuna keuadilannya. Diangkat lé ureuëng Mesir, gobnyan meunjadi raja bagi ureuëng Mesir. Ka. Padahai gobnyan, meunyoe tapeugah keu fasilitas udeb lam istana. Udeb gobnyan dalam istana, tapi seuréng ureuëng teumé gobnyan dalam keuadaan deuk. Puasa keudroe. Dan seuréng hana geupajoh makanan, meunyoe andai kata gobnyan hana geupuasa pih makanan hana geupajoh, geuduek keudroe. Geubiarkan pruet geuh dalam keuadaan deuk. Kon geuilanya tuboh. Hana geupajoh troe-troe that. Itanyong teuk lé ureuëng bak gobnyan bak saboh uroe, "Wahai Yusuf, lôn kalon droen beda goe. Droen lagée ureuëng hana sapeue na goe, lagée ureuëng gasien goe droen. Padahai droeneuh seorang raja nyang berkuasa di dalam nanggroe nyoe. Kareuna bak droen keurajaan, beumacam makanan na droen miliki." Geukheun lé ureuëng nyang teumanyong, "Lima taju'u wa fi yadika khazainul ardi?" Wahai Yusuf, kenapa engkau dalam kelaparan, padahal engkau punya gudang besar, punya gudang makanan yang besar di dalam dunia nyoe? Droen Nabi Allah, droen Rasul Allah. Tinggai sagai neupeugah bak Allah, peue nyang han geubi keu droen. Leubeh-leubeh, adak hana neupeugah that bak ureuëng nyoe, bak ureuëng jéh, nyang droen makanan sajan neuh dum. Pakon hana pajoh? Keupeue na teundeuk? Na ka teupeue geujaweueb. Neujaweueb lé Nabi Yusuf alaihissalam, qala, berkata ianya Yusuf, "Akhafu, akhafu an asyba'a fa ansa ja'i." Aku takut, kheun Nabi Allah Yusuf, nan tukon lôn seuring lôn teundeuk. Nan tukon udeb lôn seuring apa adanya walaupun lôn sidroe raja. Aku takut, kata Yusuf. Peue teuma nyang droen yö, akhafu, lôn teumakot meunyoe teukeudi lôn seuring that troe, fa ansa ja'i, maka aku tidak bisa merasakan, aku akan melupakan kepedihan yang dirasakan oleh orang-orang yang dalam kelaparan. Itanyoe meunyoe tingat teugob deuk, meunyoe seuring takalon droe teudeuk, nyan teutangieng ureuëng deuk teuh hai tatheun, teutap roh tajak bantu. Nyan lagée ureuëng nyang treun-treun keunoe, nyang geujak-jak keunoe, geujak mé breueh keu awak droe keuh. Geujak mé breueh, geujak mé eungkôt, geujak mé peue nyang na mudah untuk geubantu tanyoe. Nyan até tapareksa ureuëng nyang jak jok-jok makanan keu geutanyoe nyan, gobnyan dasar lagée geutanyoe nyan udeb geuh. Uroe nyoe ka geubri keumudahan lé Allah. Kana lah layak keuhidupan, kana keuhidupan nyang meurigot. Raseuki neukana bacut, na keukayaan bacut geubri lé Allah. Óh lheueh nyan na puna ni na keundaraan geubacut, óh teugeujak-jak keunoe. Nyan teugeujak keunoe kon geujak saweue lôn mantong. Lam moto kana biasa, tayue peutreun breueh lam moto. Nyan nyang trok-trok keunoe nyan le aneuëk yatim. Barô jéh, gobnyan yatim geuh. Gobnyan dasar gasien geuh hana sapeue na. Deuk-deuk troe ka seuring dalam dunia nyoe. Teutapi kareuna keusabaran nyang na bak gobnyan, akhirnya neutuka masa lé Allah, maka neubri keumudah. Óh watée gobnyan geuteupeue inoe bak geutanyoe na ureuëng nyang membutuhkan, kon meucéh keunoe, di mana pun ada orang yang membutuhkan, seumampu gobnyan geuhadiri untuk geujak bri solusi. Karena nyang geubri keu gobnyan lé Allah itu bukan milik pribadi, tetapi titipan Allah. Bék sombong. Ha. Nang keujeuet ureuëng nyang jak-jak keunoe bék tapike lé geutanyoe nyan ureuëng kaya keuh. Lawét nyoe gobnyan na keumudahan geuh. Geuakui keudroe geuh, awai gobnyan dalam keumiskinan. Deuk cukup seuring. Geuteubiet lam gampông geujak meuranto geuboh gampông. Geukeubah keuluwarga geuh gampông. Geutheun deuk trok lam ranto lom. Karena saba, karena usaha, akhirnya geubri keumeunangan lé Allah Taala. Én ukuran keumeunangan inoe dalam dunia. Óh watée uroe nyoe, gobnyan hadir karena pernah merasakan keupidihan secara pribadi. Nyoe keuh nyoe nyang geubri jawaban lé Nabi Allah Yusuf. Peue neukheun lé Nabi Yusuf, "Qala akhafu an asyba'a fa ansa jai." Aku takut kalau sering-sering aku dalam keadaan kenyang, meunyoe lôn hana deuk lôn meusiuroe, maka lôn hana lôn rumpok pakoe ureuëng deuk nyang na dalam dunia nyoe. Padahai ureuëng nyang dalam keususahan, padahai ureuëng nyang dalam keadaan membutuhkan bantuan, Allah Taala geupeutanggong jaweueb bak geutanyoe nyang na, meunyoe hana tamong nuraka tanyoe. Nyan tanyoe meunyoe na geubri keumudahan lé Allah, hai uroe nyoe gohlom na sapeue na teuh. Singoh teuh geubri keumudahan lé Allah, ka na makanan sajan teuh. Óh lheueh nyan na ala kadar nyang titipan Allah. Jangan pernah melupakan, tanyoe nyoe ureuëng ibantu lé ureuëng lah. Singoh teuh rayeuk kah ka bantu gob, ilôn kan sabe kupeugah inoe bak dayah nyoe. Bék kajak bayeue péng kamoe, hai ka bayeue. Teukeudi kajak meuripée-ripée péng, kajak bayeue péng nyang ka lheueh tapeuhabéh inoe, beurangkapo péng nyang ka lheueh geukeubah inoe, hai tabayeue. Kadang teuh hana tateupat bayeue. Óh watée ka rayeuk tanyoe, kadang ureuëng bantu-bantu tanyoe nyan ka meuninggai, geuntreuk ka geuwoe bak Allah. Bak soe tanyoe bayeue? Cara bayeue jasa ureuëng laén nyang ka geujok keu geutanyoe uroe nyoe, singoh watée ka rayeuk awak droe keuh, ilah daya lagée kamoe peutimang awak droe keuh inoe. Peureulée kitab, tabloe kitab, peureulée bajée, tabloe bajée, peureulée makanan, tajok makanan ala kadar, peureulée ubat, tajak bloe ubat. Meunyoe peureulée neuk bayeue, kareuna nyan tapeu-utang. Nyan ka tabi-bi peue nyoe hana tatuléh. Tuléh. Lôn peu-utang ata nyan keu awak droe keuh. Cara bayeue kiban cara biya? Kawoe u gampông singoh teuka rayeuk keuh. Meunyoe gohlom rayeuk keuh bék kawoe, leubeh-leubeh nyang tinggai bak dapu umum, kuseutôt keuh. Surat ka lheueh, lôn seutôt. Lam tanoh crah kamoe sôb, kuseutôt. Meunyoe kuteumé kupuwoe lom keunoe u dayah. Kaplueng bak-bak mamplam taikan. Han lheueh keuh. Adak han ék payah peuék. Nyan utang. Kiban cara kamoe bayeue? Watée ka rayeuk awak droe keuh teungoh, woe u gampông, peudong dayah, mita ureuëng laén lagée udeb kah uroe nyoe, peubeuet bi bu nyan tugaih keuh. Barô pri ata nyan meuninggai. Meunyoe ka meuninggai nyan ka tapeumeu'ah, tapi meunyoe gohlom meuninggai, lakée meu'ah, hana tapeumeu'ah. Nyan doktrin, beurangkasoe saban. Bék ya mita-mita pri nyoe. Tatunggai ya teungoh. Kaplueng meuteumé hana kuteumé ilôn, kareuna uroe kiamat ya kah? Idéh uroe kiamat tanyoe pasti meurumpok. Kulapor kah teungoh bak Allah Taala. Ho keuneuk thée? Ka takheun inoe donya nyoe jeuet ka meusom-meusom, kajak duek lam umpung rimueng hana soe jak cok keuli sabai kah ka jeuet keu pawang. Kadang jeuet keu pawang rimueng, teungoh jeuet keu pawang cagée.